IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Go ahead, Idol John. Ni. Apa yung manon? Ay. Goray. One more. Idol John. Nagsagsaganan na ti lokal na gobyerno iti Vintar kada iti umadanin apalarong pambansa 2025 babae na ti panagtatarip nong dagiti nagtituma a departamento. Nangisayang kata ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council iti emergency meeting idilaeng kalman kadwa na dagiti nagtituma nga ahensya ti gobyerno pakairamanan dagiti barangay officials kenda dumapay nga da iti akem na kada ito'y nga aktibidad. Na pagsasaritaan, kinaplano, dagiti rumdeng ang maaramid, kasi ti panakabukela ti incident management team, panaka-implementar ti rerouting, kadagiti luglugan ken parking areas, tapno na lokal ito ti garawi ti trapiko. Naiget amoy tultuloy ti kolaborasyon dagiti ahensya, wala ti interagency collaboration. Tapno na dadapay amoy padanon, inyos pa serbisyo sanda ay nga para kadagiti delegado ken partisipante madigat iti si bubukel a komunidad. Manamna mga agpasang baytong matyaniti na nakamat ni ili kadagiti partisipante partikular dagiti agapo iti Region 4B ano iti Mimaropa Region. Mausara ti Escamakin Integrated School ken Vintar Central Elementary School apagtarusan na ti delegasyon. Girinto mo sarmat iti sports events baseball iti Vintar Sports Complex and rhythmic gymnastics iti Vintar Civic Center. Damag iti ili ti Vintar kagawa iti 99.5 asin nawag Idol John 15 tatak sorry Idol John nakasan dapat iti i-in-house da kas jay kasla digiti dadto mga isut pagturugan digiti delegates tayo no kas pagarigan tangay Vintar digiti designated na pagadalan Idol Bernard usually pagadalan digiti mausaritas ta mapaka-in-housean digiti delegate. How about digiti transient awan ba alat transient ya digiti kapamilya digiti atleta adadamet Idol Bernard dagiti pwede do mga bisita adada dagiti nag-avail ka dagiti transient dagiti hotel ken dagiti dumapay nga accommodation so takayat naman may suportaran dagiti pamilya dangan dagiti talaga nga student athlete ang taros na mismo kadagiti pagadalan. Wala nga na-assign ka dakwada ko na. Dakalmat nga kam dito ata delikado at masapol iti seguridad da bayat nga dada ditamot Vintar Ilocos Norte kasakasay tunggal ilik at bantayan ni police ni BFP of course detay lugar da tapno di da makapuor or makauram ano kas pagarigan iso nga dapat ket tulong-tulong pakiramanan kadagiti barangay officials Idol John. Kuwan, Idol Bernard. Okay, go ahead. Damag iti Vintar, kadwa iti 99.5 asin lawag, Idol John 15 tatak.